Melkimo, alchimiste des mots. Ceci n'est ni une plainte ni une complainte. Ceci est l'une des voix perdues dans le vent qui à vos oreilles sifflote. D'aucuns diront que l'histoire crée trop de polémiques, qu'il ne sert strictement à rien de tergiverser sur le passé, qu'il faut vivre le présent avec optimisme, sourire comme le soleil. Or, chez nous, le soleil des indépendances sur son passage a tout cramé. 1960, mais qu'est-ce que j'entends là? Des cris de joie, ça jubile de gauche à droite. Tout le continent est en effervescence. Ils font des pas de danse, ma foi. Les hommes, les femmes, les enfants et même les bébés sont là. Dehors, sous l'heureux soleil des indépendances, on les entend crier « Hurrah, hurrah! Vive les indépendances! Vive les indépendances !» Le tambour parleur est en transe. Il hurle le bonheur des siens qui, au sein de leur propre terre, furent des prisonniers. Il conte l'histoire aux nouveau-nés et leur enseigne à ne jamais être rancunier car la vie est diversité et il faut laisser vivre quand on a soi-même vécu. Le soleil des indépendances resplendit dans la couche azur. Le sourire des opprimés reste splendide lorsqu'ils goûtent à la liberté. Désormais dans leurs yeux la flamme de la patrie, car les chauds rayons du soleil des indépendances ont brûlé les royautés, puis de leur sang, ils ont arrosé la démocratie. Vive l'occidentale démocratie, le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple. Le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple. Le pouvoir du peuple. C'est le peuple qui désormais choisit, mais quand il est choisi, il doit faire le choix de ceux qui décident. Dans le dictionnaire des indépendances africaines, démocratie rime avec autocratie, ennemi juré de l'autocritique. De démagogie en démagogie, le meilleur des démagogues devient le président, et ce pour longtemps, vu qu'il est couvert par le parapluie atomique que détient l'Occident. L'époque des indépendances est une bataille sans frein, et c'est l'Afrique tout entière qui en paie les frais. Pour être franc, si je me fasse, j'aimerais emporter dans ma sombre tombe le franc CFA pour que les miens puissent jouir de leur propre monnaie. L'Afrique francophone reste aphone face à cette arnaque du siècle. Et la France aime quand elle est muette, quand elle se contente des miettes. La couronne de la corruption brille autant que l'or du continent dans leurs poches. Nos matières premières sont achetées à des prix dérisoires. Et quand le peuple de leur superchérie s'aperçoit, lorsqu'il hurle sa misère aux oreilles de ces vicieuses vipères au pouvoir, le dirigeant lui-même est évincé et conduit à la CPI quand il est encore en vie. La métropole a ses lois auxquelles personne ne s'oppose. Elle appose depuis des lustres son sceau de domination aux dominations et nul n'ose lui demander des comptes. L'Europe fait de bons comptes en Afrique. Elle nous conduit à la bataille pendant qu'elle se bat avec le fric. Nous n'avons aucun droit, même pas le droit de décider de comment on veut vivre. Du congrès de Berlin jusqu'à maintenant, la colonisation n'a guère cessé sa course effrénée. Pour ne plus nous effrayer, elle a mis sur son hideux visage un masque de velours, puis s'est donné un nouveau nom, néocolonialisme. Pendant qu'ils offrent de leur main gauche des dons à nos populations affamées, leur main droite nous nague du doigt d'honneur. Avec eux, tout ce qui brille n'est vraiment pas de l'or. Et si l'or est tiré de la boue, sachez qu'ils ont l'or et nous, la boue. Chut. Je m'arrête là. Sinon, ils me taxeront de propagandiste. Ils diront que j'essaie de ternir l'image des sauveurs de l'Afrique. Tout comme ils l'ont dit pour Mohamed Kadhafi. Tout comme ce qu'ils disent à présent du Mali. Quoi qu'il en soit, ceci n'est ni une plainte ni une complainte. Ceci est l'une des voix perdues dans le vent qui à vos oreilles sifflote. Alors que vos oreilles l'entendent et que vos cœurs l'écoutent.